Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sahabat-sahabatku semua yang dirahmati Allah, semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan taufiknya kepada kita semua. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabatku semua, pada kesempatan kali ini kami akan membagikan sebuah amalan, yaitu untuk menghentikan angin kencang, angin besar, angin topan, angin badai, angin puting beliung, pokoknya angin yang besar gitu. Sebelum kami membagikan amalan tersebut, jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman grup WA, grup Facebook, dan sebagainya. Sebelum membagikan amalan tersebut, kami akan menceritakan kisah nyata dari aku sendiri, dan itu sering banget dan alhamdulillah terbukti semua. Dulu aku itu mempunyai rumpun bambu. Nah, terus waktu itu hujan deras, tak lama kemudian angin besar datang. Jadi angin itu bercampur hujan, kencang banget. Terus aku duduk dalam rumah, terus tak bacakan amalan ini, seolah-olah hati ini mengelilingi rumpun bambu tersebut. Jadi aku sambil baca amalan ini, seolah-olah aku sambil mengelilingi rumpun bambu itu, keliling, namanya hati ya, keliling, sampai kelilingnya itu kayak terbang gitu, keliling mengelilingi rumpun bambu, keliling sambil bersolawat. Keliling, terus ada di puncak rumpun bambu itu. Aku bersila perasaan, tapi dalam hati. Lama kemudian angin itu berhenti total. Ya alhamdulillah, gak sampai rusak. Soalnya di bawah bambu itu ada rumah. Nah, biar gak sampai bambu itu roboh ke rumah tersebut gitu. Lah, pengalaman gitu itu sering banget. Gak hanya 1 kali, 2 kali, 3 kali, atau 4 kali. Sering banget. Cuman sekelumit yang aku ceritakan. Nah, kemarin juga gitu. Di sini ada angin gede, terus duduk ya tak kelilingi.
dengan amalannya. Alhamdulillah. Kalau kemarin itu nggak ada 1 menit angin itu udah berhenti, dan itu disaksikan istriku sendiri. Lihat ya, gitu. Lah, amalan tersebut ini, sebelum membaca amalan ini, kita bertawassul dahulu kepada Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus kita baca amalan ini. Amalannya apa? Amalannya ini adalah ini, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad. Dibaca Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad boleh, dibaca Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad juga boleh. Lah, misalkan rumah kita yang pada waktu ada angin gede, misalkan rumah kita yang ingin kita pagari, ingin kita lindungi, nah kita duduk dalam rumah, nah terus seolah-olah hati kita itu mengelilingi rumah kita tersebut sambil membaca Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad. Jadi hati kita itu mengelilingi rumah kita itu sambil membaca sholawat ini, sambil mengelilingi, sambil bersolawat keliling. Hati kita yang mengelilingi, keliling sampai ke tengah kayak terbang gitu, keliling. Wong hati kita yang keliling ya, kayak terbang keliling sampai di atas rumah, di genteng wowong itu, seolah-olah kita itu duduk di situ bersila. Insya Allah dalam hitungan 0 detik sampai insya Allah sekian menit, insya Allah angin itu udah berhenti gitu. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.